Ajang semang sarang sami aingge titiang sanesang dua karya rahina ne mangkin wastan titiange diputu Ardriani Tiara Wirat Ningsih titiang pinakara rama majeng ring keluarga sanelanang. Okan titiange mepesengan iputu bedera dea sane mangkin makarya dados dokter bedah ring rumah sakit Darmayatnya. Taleripun mantu titiange saking Banjar Kediri sane mepesengan Nilo putu Anggi Fitriani sane mangkin makarya dados dokter gigi ring rumah sakit Bunda Setia. Aingge sedurung titiang lanturang penyembrahmo ngiring iraga sarang-sarang ngaturang astiti bakti majeng ring ida sang yang widiwasa sangkaning asung kartawara nugraha ida iragam sedayang mapadu wedana ring rahinane sane becik niki melarapan antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Aingge titiang ngaturang suksmaning manah majeng ring ida dane sareng sami riantukan sampun ledang rauhin rahinane mangkin. Napi mawinang tujuan titiange ngaturin ring ida dane sareng sami rauh kadimangkin nenten lian wantah dados saksi majeng ring acara puniki. Dumugi restu ida dane sareng sami nicenin kerahajengan lan kerahayuan majeng ring okan sareng mantu titiange sane jagi ngemargiang sudarma melarapan nyalanin grahasta asramo. Mungguin acara sane sampun kelaksanayang inggih punika acara pepadikan galah pitu semeng. Usan punika acara makala-kalaan lan selanturnyane titiang pacang ngelaksanayang acara pemuput utawi acara resepsi. Aingge titiang ngaturin malih pisan majeng ring ida dane sareng sami mangda ledang rauhin acara punika ngunggahang Sumatera Boga sane sampun kesiagaan. Aingge mantu asa punika penyembrama ring titiang ining wenten iwang titiang lunas sinampura majeng ring ida dane sareng sami puputang titiang antuk Paramasanti. Om Santi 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 Om.